Kardom Karbi Anglong. Aphrangsi Lydia Ingti Hensek-pi channel kelang arat kadokave aphan sitame arni kangsam akardom pajirlo. Neli men Lydia Ingti Hensek-pi, neli rong Panja, Nilip East Karbi Anglong pen. Pini nanglitum pen kachethan ponrapji lake mek. Labangso mek kosonsi itum mesen amek aphan kachalana pon nangji ma. Lasi labangso alam lake itum kadokave ta chechini seroilo, kosonsi kedo nangji ma ke. Bonta pini puthot alamthe kachethan ponji aphansi ning hanglo, lasi vanlo. Lasi mek. Mek lake ilitum abangphutin aphan setame akenangsot athanlo. Lapen mek ke ilitum do-an aphan ta akenangsotlo. Lapen kelang mesen apirthe kelangji aphan setame imek pen ajoksi iphan iraplo. Lapen ili labangso mek kedo pen apot manghumeme itum chethan damlote, pirthe arnam kapinchong ason manghumeme manghumeme prekjam prekjam ason kapinchong tang an ili thekdam longlo. Lasi mek ke akenangsot. Mek pen ajoksi ili ason ason arong setame ili lang-i, lapen ason ason prekjam prekjam ili chethan dam un-e. Kosonlo, chethan dam si un-e, chethan dam si un-e. Ili imek pen apot iphan ikerap thepik hangjang. Lasi laso pen apotsi imek ke ador sodak. Lapen ke labangso mek aphan ili kachere dam nangji akenangsot. Kachelana dam nangji setame akenangsot. Imek pen kelang pen ajoksi kelang an pen keme lapen kahingno setame iphan ithan itheklo. Imek ajakong kedokok pen apotsi heloving le lang setame tibok het ason mandet. Imek jongsi henodak tangte ketheklong nangji ateng theklongle. Lasi imek ke kenangsot. Labangso amek aphan lana peme nangji. Mek keso kelong atum sonni an do. Penang an atum kahelo checharche bonta tibok het pen kelang chechar. Lapen penang an atum ke tibok het pen checharche bonta kahelo pen chechar. Lasi lapuson akeso dolo tangte mek kelang a-doctor along chepaklang dam serak nangji. Ahut isi neli ta lapuson akeso pholo. Lasi labangso kedamtang alam chethan damlote ning ta duk meme lapen therak ta meme alam. Mek keso neli setame longlo, pen ke aningkan si kehisap. Neli mek kachecharji, checharsi lo ma pu ansi neli chemathadetlo, lapu neli duk dukpik hangjang. Neli mek pen avi si nangkechonchon. Pipilo ne neli thangta checharche, lapen ke monit aphan ke blur lap ason jasi neli theklong, lapen pen ke monit seta inutvet amonit setame aharchi dolap asonlo. La kememe lok si aningkan penang amatsi neli school chedunde ta hingno. Anke neli school dunpo, neli hadak ta sir atum nangkethan ason setame neli thangta chechardunde, blackboard athak kopipi akhor tong ketoklo ne neli thangta chechardunde. Jo lapuson akesung pensi neli haso kechechak. Neli mahang, dala pen neli mek an setame neli kanglap. Lapuson, mane kachechak delesi haso ahut. Neli jirpi atum nangkachinghonpik pen apot halaso ahut neli chetok jokplot. Neli jirpi neliphan nangjinsolo. Alangli loksi neliphan nangtokpilo. Lapen ke alangli ketok prapik hangjang. Neli buhi setame alanglisi nanghangpo, nangtokpipo. Lapuson. Non puta neli alangliphan chitengnene. Tame non ke alangli ke avedetlo. Pirthe pen chi-otanglo. Alangli pen chingki-o lapen ke ning chingsampik setame non ke alangli chevoi-etlo lapen ke imek alam kachethan dam mate di. Kosonlo. Halaso ahut alangli nangkerap. Labangso alam pini nangtum aphan nangkache-share pen amat hedi. Kri bangsi jangthuronglo. Alangli non ilitum along avedet pen apotsi sapso neli tame ning dukdam chetlo. Alangli pen neli, alangli neliphan nangrappik setame non alangliphan chorolo nang halaso ahut nephan nangkerap apot pu alangliphan neli chipudun mo avedet apon apotsi. Alangliphan ta neli non pu tame chitengnene. Tame non ke alangli pirthe pen chi-otanglo. Alangli ke non itum along avelo. Lasi neli ning arlo abang ke neli ning duk joi joi titi. Arpong charchung lokpo, mane neli kai ke neli mek checharchelo ma pusi neli ning duk joi joi chelo puson. Lasi Sitame lapulo, non abang ke neli lahei akeso abang melo. Anta sap sap dolang. Penang an mane ajat ahormu sitame neli lang-un-o daklo. Non pusitame athema laso ahut amek keso kelong atum ke chikimo repji ma pusi neli mathadam. Penang an atum amek kave si ke-ongji pusi neli mathadam. Lasi don atum, mek ke kenangsot pen apotsi mek aphan itum lana peme nangji. Tangte itum mek kachelana alamthe apai chethan nang chesenang. Labangso mek kachelana alamthe number 1 pen number 8 an do. Number 1 ke kaiketa lang keme mate lang kangsam, lang kachethingklong pensi emahang chingmur nangji, emek chingmur nangji. Number 2, arni atur mate keturbong atur angden langri. Number 3, turim ame angden along lothui hirri. Number 4, kopine ason jongsi emek along janglote chehenotri, prapjin pen mek kelang a-doctor along chepaklang dam nangji. Number 5, nangmek tomon kejap lapen keso lapen ke ingki ingki theihei pen chepajok tu. Number 6, lake nangli mek kachepangchoji aphan nangli kopisi akeme ma ason cho nangji. Lasi labangso akecho nangji ahormu a-vitamin lake mek kelang a-doctor atumsi chinilo, halatum alongsi itum arju nangpo. Number 7 abang ke kopine aduk lapen kopine achet pen bang amek angden vartapri. Athema nangli akevar pen, nangli lapuson akeklem pen apot halabangso amek aphan phalangno lote nangli isi ador kesonei amek si phalangnodetpo. Number 8, nangli mek keso lapen nangli mek kachechar sunglote se kelang abang adung dam nangji. Lasi don atum, itum kapajutsi akacharli. Mek ke itum do-an aphan ta akenangsot ebang athanlo. Atheke mek ke ebang arpum akethe-anglo. Ebang arpum amilur ke emek helo, lahelo, emek jongsi mesenlote nang bang arpum ta the-ang dangpo pu kente. Lasi don atum, emek kopu-an akenangsot dei. Lasi nanglitum ke kachini atum saisilo. Bonta kachini lapen kachinine atum sitame itum ning chepipli damsi roi aphansi pini neli vanlo. Lasi abangphutin sitame nangkarjudun apot chorolo. Next video puthot chetongthunang. Bye bye.